kaminda no solamente nos ta trata problemanan ku ta presentá den nos bida, pero un programa ku ta duna bo solushon pa nos sa konsigui. Nos Ke Sa ta un programa ku lo trata tópikonan familiar, salú, kultura i polítika. Nos Ke Sa ta keda presentá pa Dòkter Aisha Licenia i John Danberg. Skucha di djaluna pa djaweps di ocho or pa nuebe or di meinta bo programa Nos Ke Sa. Nos Ke Sa! Abo ke sa, nos tur ke sa! Y feliz, feliz mainta. Y bon bini, bon bini den otro interesantísimo programa di Nos Ke Sa. Manera bo sa e programa aki ta pa educa, pa informa, stimula y tambe guia un comunidad den un miho direccion. Despues ku e programa aki a terminá tambe, e programa aki ta kubrí tur tópiko general i tambe di aktualidat. Manera bo sa e programa aki no konosé tabú. I den e kuadro di Luna Mundial di e Malesa di Alzheimer nos tin tambe presidente di Fundashon Alzheimer den persona di señora Shanerica Helmond. Señora Helmond felis felis meinta y danki pa ta hunto cu nos den studionan di Radio Delta nuebe dos siete riba bo dial. Un felis meinta, un placer di por ta ei presente awe y nos ta gradici inmensamente pa e invitacion pa nos por duna informacion na nos famianan den nos comunidad ku tin un persona ku a kuminsá lubidá òf ta desaroyá e malesa di Alzheimer. Danki tambe, señor Elman. Nos a tuma nota ku banda ku e luna aki ta luna di konsientisashon riba e malesa di Alzheimer i demensia. Próksimamente Ta bai tin tambe un charla ku boso lo organisá, pero promé ku nos bai na e charla, si ta posibel señora Element por duna algun puntonan riba e luna mundial kon bin e luna aki mundo butele pa para ketu riba e malesa di di ku bo ta yama malesa mental ku bo no ta kòrda mas, bo ta lubidá òf bo ta bai bèk den bo niñes, pasobra diferente forma òf tipo di Alzheimer i demensia tin. Splika nos tambe tokante e kon bin mundo bute i e importansia di esaki, señora Element. Ok, ya pa 12 aña kaba Alzheimer Disease Internacional ta para ketu na e luna mundial di Alzheimer ku ta sèptèmber, pues pa nos kana yega na e luna nos a kuminsá prepará diferente aktividatnan ku nos ta bai tin. I mundialmente Tur e islanan, 105 pais nos ta ku ta afiliá na Alzheimer Disease International ta dunando e momentunan e charla, nos ta duna aktivi nos ta hasi aktividat ku e personanan ku tin e malesa di Alzheimer, nos ta duna e guia ku ta hopi hopi importante. Tambe nos tin e parti di tèst memoria, e luna ei nos ta bai regalá gratuitamente ku nos hendenan por bin tèst memoria. Akinan nos ke enfatisá ku Ban aktua kontra di e malesa di Alzheimer awor, bahando pa nos purba bahando e risikonan. Entre otro, e parti di moveshon ku ta sumamente importante, bo tin e parti di komementu salú, saludabel, ban purba kome ménos karni kòrá, mas tantu bèrdura, bèrrinan, e frutanan kòrá ku ta, e bèrrinan ku ta bon pa nos salú. Banda di esei, bo tin e bebemento di awa ku ta sumamente importante. Nos ke enkurashá pa ke esaki pa nos ban kuida nos salú pasobra 40% nos por baha e risiko. Anto riba esaki nos ke habri e luna ku nos ta bai drenta. Nos ta bai tin diferente aktividat pa ku e luna ei. Nos ta habri e luna dia promé di sèptèmber kaminda nos ta bai tin un charla di ban konsientisá. I aki nana nos ta bai ta, e charla ta bai ta gratis, e ta di mitari shete pa nuebor na Pro Bista, pero si mester inscribí serka nos pasobra e ta importante pa nos por reserva bo stul. Por inscribí esaki na nos app di sinku dies 91 38, sinku dies 91 38 òf por yama na kuater seis dos 39 sero sero. Ora yama si ta entre nuebe or pa 12 or riba djaluna, djarason i djabierne. E app por por mand'é tur momento. Nos ta bai tin e luna i tambe kaminda nos ta bai bishitá nos kasnan di kuido. Dia shete, dia ocho sèptèmber nos ta bai bishitá diferente kasnan. Nos boluntarionan lo bai drenta un konvoi, anto nos bai bishitá diferente kasnan di kuido kaminda nos ta bai ku músika i tambe algu di kome, bebe pa nan, kaminda nan ta bai haña un ratu alegre, un atenshon spesial nos ta bai duna nan. Nos ta sigui dia dieskuater di sèptèmber di dies or pa dos or, nos ta bai tin aktividat pa e persona ku Alzheimer i tambe e kuidadó, esaki ta pa esnan na kas. E siman promé nos ta dediká na esnan ku ta den tùis i e siguiente siman pa esnan ku ta na kas. Nan por bini na Sambil, pero tambe mester inskribí nòmber serka nos kaminda nos ta ban tene un mèrdi, meinta mèrdia di aktividat ku hopi bia e persona ei ta sintá den kas, no ta sali, esun ku ta kuida tambe hopi bia ta na kas. Dia 21 di sèptèmber nos ta bai tin un dia ku nos ta bai tèst memoria parti mehinta di nuebor pa diesunor na Sambil. Akinana nos ta bai tin nos ekipo di zusternan ku ta bon prepará pa bin tèst tur esnan ku ta deseá. E ta grátis, pero sí bo tin ku bin ku e pasenshi pasobra bo tin ku bin ku bo buki pa bo sinta lesa un ratu, un pùzel. Paso lo bai tin hopi hende, anto akinan bo ta tuma e number, anto sinta trankil, anto tanten ku nos ta hasi e tèstnan. I pa nos ta terminá e luna, dia 29 di sèptèmber ku un kaminata, kaminda ku nos ta ban hasi e moveshon, ku ta nos ta ban kana sinku kilometer i tambe dies kilometer. Nos ta sali di Brionplein terminá na Brionplein seis or di mehinta. Akinan nos ta pidi koperashon di komunidat, e ta un kontribushon di 35 florin, bo ta haña bo dry fit tambe huntu ku esaki i bo konsumo. Tur lokualnan ku nos ta hasi, nos ta purba e hasié grátis. Pues esaki sí nos tin e parti di fundraising pa nos por duna bèk na komunidat. E ta hopi importante ku e parti finansiero ku tambe nos tin mester pasobra tur lokualnan ku nos boluntarionan ta hasiendo, nan ta hasiendo di nan kurason. Pues nos mester di e parti finansiero, manera awor aki otro siman dia 20 augustus nos ta bai tin un kongreso pa nos hobennan. Esaki ta wòrdu organisá pa Ala Hubenil di Stichting Alzheimer kaminda nos tin 275 hóben ta bai bini kaminda nan ta bai tende eksperensia di hóbennan ku tin un persona ku Alzheimer, su mama, su tata tin e malesa di Alzheimer fo'i 50 aña, kon nan tin ku trata ku un mayor, un wela ku a kuminsá lubidá ku no ta nada fásil. Pa esaki nos ta hasié kompletamente grátis. Nos a invitá skolnan, nan por a inskribí nòmber. Awor ki e yammer ku nos no por tuma mas pasobra e gastunan ku bo tin, dor ku nos tin un regel konvoi, nos tin ku regel konsumo. Pues tur esakinan ta lokualnan ku nos ta duna bèk na komunidat. Kiko a inspirá bo persona, Shanel Kellerman, pa ta motor den e Fundashon Alzheimer aki? Wèl, diesocho aña pasá Mi a volg un curso di train the trainer, anto enanan a lanta e pasion pa hey, ora bo scucha e famianan ta papia di e malesa di Alzheimer, pasobra ora bo haci e training despues dje esey bo mester bay un seccion caminda bo ta tene gespreksgroep, grupo di combersacion bo ta tene cu e famianan, sigur un ocho siman entre otro. E nan esaki a touch mi kurason, anto m'a wòrdu pidi e nannan dor di dòkter Thomas ku mi ke sinta na e ora di konsulta. I ya esaki mi ta hasiendo awor aki pa dishete aña ku mi ta sinta tur siman nos tin ora di konsulta tambe pa e famianan kaminda nos ta duna guia na famia. I asina aki el a bira un parti di mi bida. Dushi ta ku tin momentunan bo por haña bo ke kasonan hopi mas hopi difísil, pero tòg bo ta purba ta duna un solushon, bo ta purba di ta un orea, bo ta purba di ta un konsehera, un dòkter, un sikiater, un sikolog, tur esei pa e famia. Anto esaki ta e motivashon pa bo sigui. Kada un aktividatnan ku nos organisá, bo mira e karanan kontentu, bo mira e persona ta bisa, oh, masha dia mi mi ntende un músika, masha dia mi sali, masha dia mi haña un atenshon. Anto esaki ta duna bo e motivashon pa bo por sigui. 18 aña pasá i 18 aña despues. Un persona a la palanca, na palanca di e organisacion Fundacion Alzheimer. Awor, señora Janerica, kico tabata e situacionnan, algun di e situacionnan facil cu bo ta describi cu por a atende cune? Ki ta situacion poco mas complica y ta situacionnan dificil cu bo sa haña bo den e trayectoria di 18 aña? E fundacion mes tin 25 aña, nos ta bay haci na februari, o Dios ke. Bo mira organisacion con nos a cuminsa chiki, con el a crece. Bo mira kasonan ku bo ta bisa bo por haña bo ku un famia ku tin mester di e guia ku nan ta habrí pa ku esei. Bo ta mira e amor i union den famia. Esei ta kana hopi mas fásil kaminda ku bo ta duna e guia, e splikashon kon trata ku e persona anto ku nan ta sigui esei tambe. Anto bunita ta mi mi ta kòrda e promé famia ku mi tabata tin tabata tres yu hòmber pero kon nan a take care Di nan tata ku e mama nunka no tabata sinti e e mi no por mas. Sigur e sei promé seis añanan kon nan a duna e mama ki sosten pa ku e tata ku e por a keda den e fase sigur e seis añanan na kas. Di eseinan ta kosnan bunita ku tin momento tin e ta bisa si pero ta yòmber. No, tur por duna un man. I e solushon ta i basta ku bo ta abri pa ku esei. Kasonan difísil, Awor ku nos ta mirando mas i mas kasonan ku e edat ta bahando. E edat ta bahando bo ta haña bo ku hendenan ku ta trahando, hendenan di 49, 50, 52 aña, edatnan yòn, hendenan riba trabou ku tòg e e ora nos a tèst e skornan ta nan ta skor hopi abou ku a kuminsá den e direkshon di Alzheimer Ku momento ku a bai diagnostiká ta Alzheimer. Kon bo tin ku deal ku e situashon aki? Yunan yòn ku e kasá, kon e kasá tin ku bai para pa esaki? Trabounan tambe ku ta bira difísil paso kon nos ta hasi tene un hende ku ta lubidá? Anto parti finansiero ku e hende ki tin ku sigui biba paso e edat yòn si bo kita efe trabou ya ki entrada mas bo tin? Pues e ta kasonan ku tambe bo ta yabe kasonan pisá ku e famia no a rekonosé kende kuminsá lubidá, ku e tata di famia ku e kas sera tur na zim sin pensa ku ta e malesa di Alzheimer. Pues kasonan ku ta sumamente tristu, kasnan ku bo ta drenta ku bo ta bisa antes ta tin e parti di famia mas tantu e bishitamentu di famia. Awor ki dor ku no tin esei hopi, ora bo yega n'e kas di e persona bo ta mira ku su kamber masha di entrum riba su kama, pasobra e kama ta tur na ròmel. Frishidèl, kosnan bieu, konan bieu ke ta saka e mes ta kome. Dus esakinan ta kasonan tristu, doloroso ku nos tin den nos komunidat aki na Kòrsou. Algun di nan. Na momento ku diagnostiká konstatá kende tin Alzheimer i òf demensia, bueno sa parti di demensia tambe e diferente fasenan ku esakinan tin. Semper ta bon pa rekordá e komunidat pa asina si nan por rekonosé segun nan ta skucha ey tin un kas aki, mas ku klaro nan por aserká bo persona entre otro, nan ta wak ku nan por lidia ku e situashon. Pero na momento ku hende yega na e punto ku laga nos bisa no por sigui traha mas. Bo sa bisa ok si e trabou sa ku ta Alzheimer so nan nan ta siña bai ta puru pone un hende por ta banda dje. Bo sa pero tin kaso nan ta bira poko vervelend pa bo sigui atende. Tin un vangnet sosial di gobièrnu ku pidi e persona aki òf e ta sali kai di un situashon anto bai kai den un buraku. Na momento ku e persona wòrdu diagnostiká ku Alzheimer tin e partinan e guia ku nos ta duna e famia pasobra e persona mes no sa Unda tin ku kana, dus e famia tin ku dun'é sosten. Anto, hopi bia e hende ke a pèrdè trabou. Anto, ta yega e momento ku por disi nan tin ku bai regel un ònderstand p'e. Dus ku, ya, pa nos tambe ta algu ku den nos, asta nos plan nashonal, nos tabata tin e parti di esun ku ta kuida tambe, no? Pasobra bo tin esun ku ta Pero boso kuida. tin un plan nashonal? Nos tin e plan nashonal, pero ainda ku ora ehekutá. Ke, ke men, no, no, ke men, pa nos por komprendé ainda. Boso di e Plan Nashonal. Sí. Ta posibel komunidat por haña disponibilidat di un kopia di e Plan Nashonal? Sigur. Ok. Nos a entregá esaki kaba na gobièrnu sigur un par di aña pasá. Tres aña pasá el a wòrdu aprobá, pero yammer ta ku ainda nos no por ehekut'é. Anto. Lokual ku nos a pidi nan pa otro aña djus ke nos ta hasi 25 aña, nos tin deseo ku por kuminsá. Nos haña e regalo ei ku kuminsá i ku ta dikon. Nos ta afiliá na Alzheimer Disease International, anto tur aña di nobo nan ta puntra bo update. Anto yammer ku bo tur keda bisa nan ku no su hasi nada na dje. Anto e persona ku ta kuida ei, hopi bia si e persona ei ta traha. Kuantu bia e tin ku sali for su trabou bai bin? Anto ta gewoon for su vakansidagennan. Ke mi esei tambe ta puntonan ku ta pará den e plan nashonal kiko nos por duna sosten na dje, nos datanan. Nos tin mester pa, nos tin mester sosten pa ku nos datanan. Pasobra tur esakinan ta mará na gasto, anto esei nos so no por hasi. Pues esakinan ta partinan ku ta pará den nos plan nashonal. Nos lo bin bek con bo escribi e parti plan nacional hopi danki pa revela comunidad cu tin un plan nacional so kisas el a worde anuncia den pasado pero cu hopi a lubida anto ta pasey e programanan aki ta semper bay pa update e comunidad riba tur aspecto cu ta posibel pa nos bini bek plan nacional pero un rato pasa señor Generica a menciona aspecto aha tabata riba e parti di e Alzheimer i demensia. Kua ta e fasenan ku bo por bisa sa ku e persona ta un persona ku ta hañando Alzheimer i kua ta e fasenan ku bo ta rekonosé ku e persona aki tin demensia? Konta nos, Shanel. Ok. Bo tin demensia, demensia ta e e kabes. Si. Bo tin diferente tiponan di demensia. Entre oro entre otro bo tin vasculaire demensie, ku ta un tipo di demensia, hendenan ku haña atake kurason, atake selebral ta haña un tipo di demensia. Bo tin hendenan ku tin aids demensie, dor di aids ta haña e tipo di demensia. Bo tin tambe e hendenan ku tin Alzheimer mes, ku ta un tipo di demensia. Bo tin Lewy body demensie, esei ta falta di vitamina B. Dus bo tin mas o menos un 50 tiponan di demensia, pero esun mas tantu ku nos ta konsentrá riba dje ta Alzheimer. Dus Alzheimer ta un tipo di demensia. Kiko ta Alzheimer? Kaminda ku e selulanan den bo selebre ta stòp di funshoná. Hende ta kòrda ora aki ku mi tin ku bai den baño, e ta kue su pañanan, e ta bai den baño, e no ta kòrda ku e tin ku habri e duch. Dus ke ta hasi? Bisti su paña, yama kabi baña. Pero den baño mes a keda seku seku ku e no a baña. E nanan dikon? Pasobra e sèlnan tiki tiki ta stòp di funshoná, nan ta muri. Dus bo no ta haña, den bo selebre bo no ta haña sèlnan nobo. Si bo kòrta bo man, bo kòrta bo pia, e ta kura, dikon? Pasobra bo ta generá sèlnan nobo. Den bo selebre no. Ki ta e síntomanan ku bo ta rekonosé? Lubidamentu, papia mesun kos, ripití mesun kos. Bo a kaba di bisa e persona algu e ta bolbe puntra bo atrobe mesun kos. Hende hopi biaha ta deskonfiá. Esun ku mas tantu ta hasi mas tantu kos p'e, taba ku e mi sèn, taba ku e mi bril, e ta piker mas tantu riba esun ku t'ei huntu kuné. Bo ta mira tambe ku e no ta kòrda sifra, fecha, ki dia awe ta. Un hende ku semper ta kòrda number telefonnan, e no ta kòrda nan bon mas. Bo tin e persona tambe ku tin pro kambio di personalidat, un hende semper di dje nètjes, awor ki p'e kana na yapon, pijama, p'e bai tienda, p'e ta gewoon. Pero ta ta un hende ku nunka no ta sali for su kamber ku su yapon. Pèrdida di inisiativa, e no tin smak den nada mas. Ta ta un hende ku semper ta bai su Club, bai su misa, bai su parti social, nan bai hunga dominó, awor ke ta bisa bo no, awe no, kabes ta morde, pia ta morde. Bo ta mira tambe tiki tiki e kurpa tambe ta bira delegá pasobra hopi biaha e no tin inisiativa pa e kome, pasobra e no ta kòrda ke tin ku kome. Dus e ora bo ta mira ku tambe e nana e vitaminanan ke tin ku haña ta pone ke tambe ta bai mas atras. Esaki ta e simptomanan ku bo ta kuminsá nota den e promé fase. Segun e ta bai di dos fase, bo ta haña e kambio di komportashon, kaminda ku e persona mes tambe e ta kuminsá bira agresiv, un hende ku no ta papia palabra malu, bo ta mira e ta kuminsá papia palabra malunan, e no ta drumi bon. I e ta bai den di tres fase kaminda e ta bira kompletamente dependiente. Ta bo tin ku yud'é ku komementu, ku bañamentu, Hopi bia asta ku e no ta rekonosé bo komo su kasá, komo su yu mas. I semper bai ta importante pa bo por kuminsá haña e guia i informashon for di e promé fase. Dikon? Pasobra na momentu ku e e persona ki sigui bai e di dos, di tres fase ya kaba e ta bira difísil, e nan hopi bia ta bai duel e famia pasobra si mi tabata sa lo mi a hasi esaki. Hasi kosnan ku e persona tabata gusta i nan semper nos ta purba na konsehá for di e promé fase. Prome ku nos ban riba e tres fasenan aki un tiki mas ekstenso, Shanerica, bo a papia algu ku a pone mi a keda di shòk, AIDS dementie. Kiko esaki ta, kon bin e ta bini i si por hasi algu n'e, Shanerica? Di mes dor di e malesa AIDS, esaki ta pone ku e persona su mente tambe ta bai atras pasobra e ta tastan bo selulanan. Anto rega na e selulanan di bo selebre, Esei ta bai e ora e ta bira e aids dementie kaminda ku e persona no ta kòrda sierto kosnan. Dus tin diferente malesa ku tin ta maken ku bo selulanan, anto e ora bo selulanan di selebre semper ta wòrdu afektá. Anto e ora e ora ku yega na aids dementie tambe por bisa kasi E tambe ta su pasa den su. mesun fasenan. Sí, e ta pasa den mesun fasenan. Hopi biaha, ya di mes e aids dementie, e parti di aids riba su mes, awor aki bo tin remedinan ku ta yuda e persona hopi bon pa ku su malesa, pero e mente si ku e ta mesun kos ku un hende ku haña malesa di Alzheimer, ora e mente tin un kana si bai, e ta e ta kana. Pero e ora kon mi tema aids dementie e ora ei si e no tin ta bebe su remedio e ta kuida su kurpa tòg ta Sí, pero den el haña, kòrda bo un di e kousanan ta aids. Oh, Sí, kousa mesun ta ko e ma virus is ta Juist, anyway mesun ta ko kous'é ora ei, sí, pero mesun kos ku hende por ta diabétiko pero e no ta kuida, e tambe por haña, e tambe por kana yega na e malesa di Alzheimer. Aki na Kòrsou Shenerica por bai na konstatá ta kua di e demensinan aki e hende tin. Tin e e e e e teknologia, tin tur kos en place ku bo bisa por ehèmpel ku ta e demensi, ku ta kiko, ta kiko, tur es diferente sinkuenta demensinan ku tin. Sí, e ta importante. Promé nos ta kuminsá ku minimentum test ku ta wòrdu hasi. Anto despues di esei ora bo ta sigui parti kaminda dòkter di kas ta chèk su urina ku tur kos ta oké. Pasobra atrobe un hende por tin urina wèg infeksi ku ta pone ku e ta lubidá. Dus e ora e dòkter kas na momento ku e chèk tur esei e ora e ta pas'é pa un sigiater òf un neuropsycholoog. Un neuropsycholoog ta hasi su tèstnan, un sigiater tambe ta hasi su tèst, pero un sigiater por duna remedi i e remedinan no ta pa kura, pero e remedinan ta yuda rèm e proseso. Urinewerkinfectie, ke esaki ta Shanerica? Un hende ku tin problema ku ta bai uriná, ku e tin problema ku esei. E ta haña infekshon na su blas. Anto esei ta pone ku si e no trat'é, ku hende ta lubidá. Señora Shanerica a splika tokante di e tres fasenan. Nos a ripití, si nos por lubidá algu, gustosamente Shanerica por intervení. Pèrdida di inisiativa i tambe kurpa ta bira delegá. Esei ta fase un. Fase dos, entre otro, kambio di aktitut i fase tres ta kompletamente dependiente. Na momento ku un persona ta entra fase unu, ku detektá esaki trempan, hende por bai bèk na un bida normal, normalidat ke ta tin? E por, e por, pero bou di guia di famia. Tin tres kos ku ta hopi importante, entre otro, e hende ke mester por kome bon. E famia mester por komprondé e malesa. Na momento ku nan komprondé nan por sostené ku e por kome bon, saludabel. Wak e persona kome pasobra tin ora el a bisa bo el a kome pero el a tir'é pa kachó, el a hinka den frishidèr, el a tir'é afó, e mes no a kome. Bo tin e parti di remedi, e remedi manera mi a bisa no ta pa kura pero e ta yuda rèm e proseso ku mas di e sèlnan den bo selebre no ta stòp di funshoná. Ke men tòg ku ta e ta haña e vitaminanan ke tin mester. Bo tin e amor di famia sumamente importante. Hopi bia bo por dudu nende tur remedi, tur e kering, pero si e no tin e amor den famia, e persona aki ta sigui bai atras. Dikon? Ya kaba komo mama, tata di famia, e por bisa hopi mas pasobra awoki ya yunan, kasá, ta take care over di hopi kos. Bo ta mira ku tiki tiki e tambe no sa kon e deal ku e situashon. Anto e ora ku kada be bo ta zundr'é, Ai, m'a bisa bo e kos aki kaba. Bo no ta ntende anto? Bo ta mandando e persona atras. Anto einan nos ta nos ta mustra e famianan ora nan misa ka nos ku bo tin ku kuminsá usa bo bachi komediante. Ke persona ke bai tin un bai baña, en ke bai baña bo ta pone un tiki músika ke gusta. Bo ta bisa yu, ki bo ki ta bista awe? Shimin kòrá ke shimin blou aki? Ta men bo tin un purba kumpr'é. Ora di bai dòkter, bon por bisa e tende nos ta bai dòkter, nos ta bai un psikiater. E ta bisa bo keda sin bai. Nos ta ban dal un keiru, ami ta bai un dòkter, bo ta kompañá mi. Dus bo tin ku purba konvensé tòg pa bo sak'é. Dus usando bo bachi komediante pero hasiendo bon uso. No pa hasi mal uso di e persona. Anto i nanan bo ta bo ta nos bisa bo ta kumpra e hende pero na un manera bon ku ta yud'é. Pero si ta un kas ku tin zundramentu, pleitamentu, keremi e persona i ta bai atras ku den un aña di tempu el a pasa den tur e tres fasenan. Pasobra un hende ku ta bon bon kuidá, ku ta take care hopi bia, e ta bai sigur dies aña den e tres fasenan. Sanerika, Señora Sanerika ta splika nos sabiamente ku unu bes Sanerika fasi un ta dies aña mas o menos di bida, bida di kalidat ta kede laga nos bisa. Mas o menos. Ora e pasa prome di dos di tres fase. Interesante. Y manera bo sa hende si bo tin pregunta, observacion of opinion, sinti bo liber di yama numero di telefon tres bia ocho sero dos sero sero. Si bo ke manda app seis setenta seis obenta sero tres diesocho of por yama tambe riba e numero di telefon. Seis noventa sete tres diesocho pa asina tambe bo pregunta, observacion, opinion. Tur tambe ta mas ku bo bini den programa aki. Laga nos tuma yamada oyente felis felis mainta. Bon bini den programa nos ke sa. Sí, bon dia. Mi ta tin un pregunta. Laatst dokter a bisa mi ku tin diferente tipo di demensia. Anto el a bisa mi esun ku tabata den tabata tin un ku yama Lewy body ku ta bai hopi lihé ke bai si bo ta mane bo no ta yega ni tres aña bo sa te pa bo bai te dies aña. Mi kier sa si e señora lo por elabora un tiki over di e temponan of e durashonnan di e diferente fasenan of di esei ku a menshoná. Danki. Di nada, feliz dia Señora Senerika. Sí, danki pa e pregunta señora. Lewy body dementie, manera mi a bisa hoy, ta falta di vitamina B twaalf ta pone ku e persona ta desaroyá e malesa di Alzheimer. E fasenan, bo no por bisa esaki ta un aña, dos aña. E parti di Lewy body dementie e tambe Por cu un direccion di, manera señor a bisa, tres aña mas o menos, pero atrobe, e cuido rondó di dje ta sumamente importante cu e hende por bay mas tanto aña, pero con mi ta cuida e persona, con mi ta trata cu e persona, con hopi bia nos ta reparti e e tareanan tambe, pasobra si ta un persona so ta bezig ta take care di e persona ey cu e libi bou di dementie, Esei ta pone ku e tambe ta kansá. Tin momentunan ku e tin mester di sosiego. Ora ku ya e ta kansá, dado momento ora e persona ke ta puntr'é mesun kos, bis'é mesun kos, e ta kuminsá zundra, pleita kuné, ke bo ta hasi? Bo ta hiba e persona ei atras. Anto tur eseinan ei ta kosnan ku ta afektá e mente di e persona hib'é mas atras. Dus e ta e parti di. Guia ta sumamente importante den kada un di e malesanan. Bo tin e fasenan, e Lewy body dementie tambe tin e fasenan manera di Alzheimer, pero e e e kuido rondó di dje ta sumamente importante. Un hende ku un Lewy body dementie, bo ta bis'el awor aki, e ta bisa bo mi ke bai kas. Bo ta kana dal un ròntje kuné. Bis'é nos a yega kas, pero e ta konsiente ku mi ta na mi kas, mi no ta na mi kas. Pero un hende ku Alzheimer, e si bo ta bis'é, Ban dal un ròntje, nos a yega kas, el a keda trankil, e sa ku ta na su kas. Pero e hende ku di e Lewy body dementie, e nana e ta un tiki mas konsiente ku e persona ku esei ta e verschil di un hende ku tin Alzheimer. Pero mayoria bia ta e kuido rondó di dje ta duna detektá e aña ku e persona ta ta biba. I nos ta bai un tiki mas den profundidat di e aktividatnan ku Shanerika tambe a duna un splikashon riba dje. E promé aktividat ku boso ta bai tin dia promé di sèptèmber awor. Sí. Kiko komunidat por spera pa esnan ku inskribí, esnan ku partisipá? Kiko ta bai tin? Sí. Ken ta e oradornan? Ki Sí. ki tópiko ta konta nos? Sí, e tópiko ta bai ta Ban konsientisá, manera mi a bisa e luna di Alzheimer ke nos ta ban papia na e e 40 porshento nan di rísiko ku nos por ban yuda ku hey nos por evitá e malesa di Alzheimer. Nos ta bai tin akinan dòkter Vivo ku ta un dòkter di kas kaminda ku ta ban papia di e malesa di Alzheimer. Nos tin Mimush Liu ku ta un senior fitness ku ta ban kombersá ku nos kon importante e importansia di moveshon ta. Hopi bia nos tin ku realisá tin ora ku nos ta kansá ku bo bai kana dal un ròntje bin bèk bo ta haña asina tantu spit. Dus ora bo mente tambe ta kansá kada bes bo ta keda ata ki mi tin ku bai hasi ata ki mi tin ku bai hasi esei ta ku hepa bo mester di un tiki moveshon kaminda bo ta bai hasi e moveshon bin bèk kaminda ku bo ta sinti bo mas mihó. Dus einan mi mush lo bai papia pa ku esei anto mi persona tambe lo bai tei kaminda lo mi bai bai duna riba e puntonan di prevenshon kon nos por ban yuda ku tòg e 40% nos por yuda baha e males di haña e malesa di Alzheimer. Entre otro manera bo a bisa e moveshon, nos komementu mas saludabel, kosnan ku tin momentunan nos no ta para ketu na dje ku tòg nos por hasi. E ta kompletamente grátis, manera mi a bisa, e ta bai ta na Pro Bista, pero si mester inskribí na sinku dies 91 38 via di app òf si bo yama nos ta riba djaluna djarason djebièrnè na 462 39 00, nos ta habrí di nuebe or pa 12 or. Señor Generica, prome ku nos bai riba un tiki mas amba riba otro aktividatnan un tiki mas insight riba nan. Tin aktividat pa hende grandi manera deporte, fitness, osea tin hende grandi ta hasi deporte mas light, pero e pregunta ta ku si tin laga nos bisa osea kosnan hende hende por ta por gaña sak un tiki, por lanta un tiki, por manda un man, por manda un pia, tin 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 aktividat aki na Kòrsou ku si tin un hende grandi mi por hiba nan ne. Sí, awor ku bo tin hopi bo tin sentronan di bario, bo tin personanan ku ta hasiendo e tipo di aktividatnan aki, entre otro 50 plus, 60 plus, ku bo ta haña nan den diferente bario ku ta hasi e moveshon. Dus, si bo ke, nan t'ei, anto asta e parti por dise, bo sa mi no ke bai den grupo, mi ke bai kana mes pa ku esaki. Nos tin diferente areanan awor aki bo ta bisa ku E ta dushi pa nos por bay cana, entre otro bo tin bo coredor, bo tin un Marie Pampun, bo tin Caracas Bay cu bo ta cana den aire liber tambe cu ta hopi importante. Of si bo ke un dje guianan, awor aki Corsou tin basta di e guianan cu ta hacié den diferente bario. Anto esaki tambe mi mush liu tambe ta un cu ta hacié echt cu nos seniornan. Interesante. Awor, Shanerica tin un numero di telefon di, por ehempel, Minouche Liu. Si un hende ku ta skuchando tin un hende grandi ku laga nos bisa e ke pa su kondishon físiko por keda den, bo sa, keda tòg e ta keda movibel, so ta ta segun bo move, segun bo kome, bo bo por alargá bo bida, bo por alargá tambe bo kalidat di bida. Sí. Bo ta numero di telefon ku e nan por yama tambe. Ku nan dies manda nos un app di via di nos di Stichting sinku dies 91 38 enton nos ta manda esei pa nan. E aktividat aki si un persona na grandi lo ke bai nan SUV ta kubri esakinan? No. No. Esei ta bo mes tin ku bo mes tin ku paga nan. Pero hopi bia ta ta un gasto hopi chikitu. 25 florin pa luna, 5 florin pa dia, si. Oh, interesante dus. Si. Hopi interesante. Nos tambe lo keda pendiente dje numero telefon. Si. Ya nos yuda nos prohimonan ku ta rondó di nos tambe. Awor kua ta otro aktividat ku señora Shanerica mirando nos yega e momento final aki lo ke splika kiko ta bai tin? Aparte Ok. splika nos si hay komunidat pasobra bo sa ta un lucha hopi duru e fundashon i bo persona tambe hasi durante ultimo 18 aña, fundashon 25 aña, pa por yega na e nivel pa hende por kuminsá aseptá ke kos ta ei. Pasobra hopi bes den e fasenan bo ta bril di palu, bril di heru bo tin bon ke tende ke men tur kos ta tapá bo ko pero segun e kos ta persiguí bo bo ta haña bo obligá di kuminsá skucha ei tin un kos aki e e Exactamente. tal anto konta nos. Sí. Dia dieskuater sèptèmber nos tin aktividat pa e persona ku Alzheimer i su kuidadó. Esaki ta bai ta na Sambil di dies or pa dos or, pero mester inskribí. Akinan tambe nos ta bai hasi aktividatnan. Bo por haña un idea kiko bo por hasi ku un persona ku a kuminsá lubidá. Di semper akinan nos aktividatnan ku nos a hasi e hendenan ta ègt enjoy. Nan lo bin gosa sigur di e mehinte aki kompletamente grátis. Dia bintiun di sèptèmber tambe tèst memoria di nuebe or pa diesun or. Manera m'a bisa, bin trankil, bin ku bo pùizel pa bo sinta, paso nos sa ku nos lo bai tin basta hende pa ku esaki. Nos lo bai tin un misa tambe 21 di sèptèmber, kaminda nos ta pidi Dios e forsa di ariba tantu pa direktiva, boluntario i tur e famianan ku tin un persona ku Alzheimer. Esaki ta bai ta mitar i shete na misa di kuartir. I nos ta ban terminá e luna kaminda nos tin un deseo ku nos ke Bai, nos ke yega mil partisipante. Dikon? Pasobra nos ke pa nos ke pa nos hendenan realisá ku e malesa aki ta afektando hopi famia i ban sostené e persona ku tin e malesa di Alzheimer. E kaminata aki nos ta pidi bo si bo sa ku bo bisiña tin un persona ta kuida un persona ku Alzheimer, Ban nos bisiñanan ban ban kumpra un par di karchi huntu kaminda nos ta ban kana pa nos sostené e bisiña. Ku bo tin un famia, un ruman ku tin e malesa, ban kana huntu pa nos por sostené. Bo tin esun di sinku kilometer ku bo bai asta ku e persona ku ta lubidá tambe. Kaminda ku enanan ku te kaminda ke por yega, for no enan e ora bo tin ke den bus kaminda ku nos por bai kuné bèk Brionplein. Dus nos ta purba hasié ku nos tur. Por partisipá den e kaminata aki. Ku e sosten aki nos ta duna bèk na komunidat tur lokualnan ku nos ta hasiendo. Pa bo por haña bo karchi pa ke kaminata por yama na sinku diesocho, 37 72. Sinku diesocho, 37 72, bo ta palabrá bo por haña bo karchi den kaminda ku bo ta. Señora Chanel, kua ta e ultimo palabra yegando na e final dje programa aki? Nos ta gradisí inmensamente Radio Delta dikon pasobra manera nos ta bisa e parti finansiero nos no por kubri programanan asina aki kada invitashon ku nos haña nos ta apresiá esaki i na nos komunidat ban kuida nos salú ban stima Nos salú, paso e ta importante. Stimando nos salú, nos ta yuda nos próhimo tambe pa nan mira den bo ku, hey, e persona aki ta kuidando su salú. Anto esei e luna di Alzheimer nos ta para p'e aktua kontra demensia Alzheimer awor. Y dje forma aki, dje forma aki tambe nos llega final di otro programa mas Nos Casa. Danki pa bo participacion oyente, un miyon.